Jujur, aku baru sadar ternyata ada website gratis yang nyediain sound effect meme kayak gini. Emotional, damn it. Di save dulu videonya, siapa tahu nanti butuh buat bikin video-video lucu. Nama websitenya myinstance.com, lengkap banget isinya, bukan cuma sound effect aja di situ. Bisa kamu cobain langsung dan bisa di-download secara gratis. Tenang aja, buat kamu yang suka gratisan dan murah-murah aja kayak aku, wajib banget follow akun ini. Salam YMMA, yang murah-murah aja.